Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Amasuwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales y cualquier momento kanqa riki enlace kay radiomanpa riki aw. Mientras tanto riki kayña avanzachkasunchikña wawqichallaykuna panichallaykuna. Mamallay mama uqupas yanqachus manam uquchu chayqa kunkam chakirun riki llumpay rimasqa. Bien wawqillaykuna panichallaykuna chaykaramuchikña kunan 9 de diciembre aw 9 de diciembre batalla de Ayacucho kachkan riki kunan o karqa nisunchik aw kay hatun raymi riki chaqaya batalla de Ayacucho chaypitaq riki yuyarinchik chay falsa independencia nisqanta. Es una falsa independencia, manam chiqap independenciachu karqa, porque chay fichapi independenciakuswanchik karqa manach kunankuna kayna mana allinkunata qhawachkaswanchu karqa. Aw astawanqa falsa independencia chay España taytankumanta riki churinkuna willkankuna rakikunku paykuna gobernawananchikpaq. Amaña taytanchikkunata kasusunchikñachu ya kikinchik puraña gobernanakusunchik nispa riki llaqtata utilizaykuspa riki independienteñam kunan kanchik nisparaq en realidadqa mana independenciaq karqachu. Hinallaraq riki nakunapas este chay yana niq wawqichanchikkuna panichanchikkunapas esclavo karqaku chay Ramón Castilla nisqallanñamiki paykunatapas paskaron. Chaynataq ñuqanchikkunapas igual abuelonchikkunatapas kay na Velascollañamiki paskaron, paykuna kutiykachipurqa allpachallanta riki aw chaymanta pacham riki kunan wawqillaykuna pallaykuna chayraq riki lliw llaqtayuq kanchik. Puntataqa riki hacendado yachapakuyllam, hacendadopaq llamkapakuy llamkapuyllam karqa. Wawqillaykuna pallaykuna, eso es una falsa independencia. Huk punchawmi kanan chiqap independencia kay mana allin runakunata sirichispanchik kikinchik quichuakuna, aymarakuna, kay andino runakuna, uyunka runantinkuna, costapi runantinkuna gobernanakusunchik lliwpaq, llaqtapaq. Yanaqa ya saluditos para frecuencia 100.5 Radio Agricultura Siquilambras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna ña riki enlace kaykullachkanña. Mari mari riki wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikpi riki kaypi rimachkarqanchik justamente kay falsa independencia nisqanmanta, aunque siempre kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna chay mistikunap hikutawasqanchik ha sido independencia, capitulación, batalla de Ayacucho. Chay batalla de Ayacuchopi chay capitulación firmanankupaq pikunataq pelearqa. Pelea imaynam kunan peleanachiwachkanchik aw policías militares llaqta runata chay protesta kaptin aw tayta mamallan ayllullan paisanollan wañuchichkan como kay Ayacuchopi chay aw kay 15 de diciembre aw 15 de diciembre hamuchkanña aniversario chay 2022 watapi a ver chay militarkuna chay policiakuna kay paisanonchikkuna wañuchiq. Ima runakunataq karqa? Huklaw runa? Manamiki. Hina nallamiki, hina peruano masillanchik, hina llaqta runapa churillanmiki. Entonces, chay fichapipas igual, independizakusunchik. Independizakusunchik nispa riki tanqaykunku llaqta runata y peleanachirqaku riki taytanta, churinta, ayllu purata, wawqi purata. Porque huknin kachkarqa ejército realista, hukninñataq kachkarqa ejército independencista o patriota nisqanpi rikaw. Y chaypis ninku historia wawqillaykuna panillaykuna escuelamanta, colegiomantapuni siempre willawaqku chaypi riki chimpa chimpa qawanakuykuspanku llakinakusqaku rikaw hinatinsi chaypi chay altos mandos militares niykusqa bueno despedinakamuychikyá nispa hinatinsi waqaywan abrazowan despedinakusqaku hinaspa chay guerraman yaykusqaku chay protocolopas karqa wawqillaykuna panillaykuna mana chay guerra qallarichkaptin chay altos mandos militares nirqa riki ya bueno despedikamuychik aylluykichikmanta chay despedinakuspanku chay peleachirqaku taytantinta churintillanta ayllupurata wawqipurata. ¿Qué tal, qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Y por una falsa independencia. Ari creenchikmi kanqam huk punchaw chiqap independencia wawqillaykuna pallaykuna. Kunankama chay falsa independencia, criollos chaykuna riki. Kunankama riki chay kunan chay Fujimori pachata churakuykuspanku, chay banderata churakuykuspanku llaqtatapas waqachichkanku. Mana masta rimasunchikchu kaymanta wawqillaykuna pallaykuna, simplemente chay raymiqkunapaq o yuyariqkunapaq ya nisunchik, oh, feliz a 9 de diciembre, batalla de Ayacucho. Chayñataq rimarisuntaq wawqillaykuna pallaykuna, huk peliculata rikurqani. Quizá qamkunapas rikurqankichikpas. O munaykunkichik maskayta hinaspaqa Avatar. ¿No? Avatar sutiyuq. Aunque Avatarqa kachkantaqma dibujochapi chinokunapa nan rikaw chay ideologianman hina, mana chaymantachu, sino runakuna riki huklaw llaqtapi runakuna, huklaw mundopi runakuna chayman kay planeta Tierra nisqanmanta risqaku riki civilización conquista. Y chaypim rikurqani machullay machu sachata. Y chay sachapa ukunpim kasqa machullay machu llaqta. Chay sachapi, chay sacha rurun, chay rurunta pallaspanku mikusqaku. Y chay sachapi ananku waqtan sikinlawkunapi riki kan riki aw yachasqanchik hina sachakunapiqa wiñanmiki riki, por ejemplo, o chay huk ima ninkum chay plantakuna riki aw plantas chay huésped ninku riki aw samapakuq planta como chay lacha lacha ninkuchu chay uku nachakuna riki aw uku plantachakuna chay chaqay riki kachkan chay achanquraycha ninku anki huk lawpi huk sutikunawanchum sutiña riqsinchik aw wejonto ninchik huk lawpiqa, bueno, chaykunapa riki sachakunapi wiñan, ¿sí o no? Entonces chayna chay machullay machu sacha kakusqa y chay sachapi kallminpi machullay machu llaqta kasqa, llaqta chay peliculapi qawarani. Y justamente kunan si kay cientificonchikkuna tariykunku pakarayasqa karqa niptin tariykunku machullay machu sachata. Kay sachas kachkan kay municipio de San Marcos kay Colombia lawpi. Hayka watayuqya wak sacha kakun sabillos wawqillaykuna pallaykuna. Runa wak sachapa sikinpiqa sisi sayaychalla. A ver, mana chay durazno plantayki, guindas plantayki, chayman sisi thinayki. Uchuychalla riki aw. Porque nisunchik toro, toro hatun rika. Entonces, uchuspi saychalla runa, ay kay phawachkanchik, mana notakunchu kay. Kaypiqa runata kay, a ver, kay wiñaykasunchik kayta, ya. Kay redes sociales qhawaqkunapaq, qhawachik. Qhawachik, kayqa kaypi kachkan runa, ¿ves? ¿Ah? Kay kallmin, machullay machu urqu hina. Hayka metrosuyuq kay, kay runakunachik 1.80, 1.70 alturayuq. Tastay, tastay, mana kay eucalipto hina derecho ña o pino hina derecho ñaq, sino yaq chay chachasina o chay ima sachakunam kayna mastachakuruspa wiñan. Ciprespas mastachakunmi, pero a veces ninqa derechotaqma. Entonces ahí está, qhawaychik, kaypi masta wiñaykasunchik pues kay. A ver si podemos, masta wiñachina, wiñachisunchik. Aquí está, qhawaychik, runa kachkan. Como si machu machu rumipa waqtanpipas kachkanmanku hina, sutilla kay ukunpas qhawakuchkan. Kay kallmin, kallminchu nanam kay tullunmi, tullunpas wak machullay machu awqillaykuna pallaykuna. Chay imaynam chay avatarwan qallaran justamente chayta yuyarichiwan rikaw. Y haykan hayka metros, 30 metros de altura. 30 metros de altura. Largonñataq muyuriqnin 75 metros, a ver. Yaqa huk cuadra, wawqillaykuna, yaqa huk cuadra. Porque huk cuadra riki pachakllami, pachaklla. Ya, pero kayqa yaqa yaqa huk cuadra ya son 75. Dos terceras. Chaynataq kallminkunapas waknaña maqta tastay tastayraq. Aw, muhuniqcha pampachapi librichapi rikaw sapallan sacha. Wakqa riki llapa sachakunapa taytanchik kakullan rikaw. Incluso nichkanku turistakuna hamuychik qhawaychik, pero ichaqa amam amam este kuchunkichikchu, amam hachachankichikchu nispa rikaw. Solamente asuykuspayki chay uchuy sisichinalla fotota tomakuykunki machu machu sachapa waqtanpi. Kaynay machulla machu, a ver, imaynata wak takyan, a ver, machulla machu kallmin chaynan este kallminkunapas raktasukuna rikaw o rakusukuna niman raktasuku rakusukuna. Chay nampas kay pampamanta chay kallminman riq chay tullun, tronco ninchik rikaw, tronco mistipi. Chaypas riki maqta machusuchik kakun rikaw, wasi saya, edificio saya. Ay, bueno, kay naturaleza wawqillaykuna pallaykuna. Naturaleza, chaymi chay naturaleza. Ninkutaq wawqillaykuna pallaykuna, kaynakunata qhawaspa. Este, kay, a ver, kayta, ahora chaynachunchay. Puntatas, no sé, ima tiempopiya, Noepa tiemponpichu, Noemanta puntantaraqchu, imaynaya kanman kasqa kayna machulla machu sachakuna hasta cieloman chayaq sachakuna. Y chaysi kan kunankamapas chay machu muhukuna. Amaynam sachata kuchuruptiki sutilla pata pata chay anillos nisqan, chay watan watan wiñasqan. Chayman rikchakuq ninku rikaw. Chay sacham kanman karqa punta timpu sacha nispa. Entonces chaynata ninku, kanmansi kasqa riki machullay machu sachakuna. Chaysi riki manachu kuchuykunchik sachata hinaptinqa sutilla quedan kayta. A ver, kayta churaykamusaq, ojalá que no nos este ima ninku chayta ama observaranmanchu a veces kayna huk fotokuna churayqa sasa riki aw. Kaypi churaykamusaq kayta redes socialespi kaqkunapaq. Icha kaynakunata manachu qhawayta munankichikpas. Qhaway, kayta qhawaychik. Imamantaq parecikun kay? Parecikun aw kayqa riki chay sachata kuchurunki hinaptin ya machuyarunña chay sapin machuyaruspan chay chaki riki aw chay chaki ismuchkanña riki aw nankuna ima sutinmi sapinkuna sumaq chaki chakiycha tiyakuchkan ari waknakunata rikurqaniraqmi llaqtanchikkunapi chay kuchuruqku hinaptin dejaruptinku sasa sasata aspisparaq hurquqku riki aw llantaqkuraq. A veces mesakunata hina hurquruqku wak machu machumanta hinaptin chay mesa hina kakuq chay hawankunapis pukllaq kani. Chayna aw es igualito qhawaychu aw pero pero un pero kachkan en realidadqa mana wak sachapa nanchu wak chay kuchusqa chay kullunchu mana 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 chay kullunchu. Kayqa montaña de piedra wawqi rumi montaña wak yaqa kuchusqa hina kachan ya sacha sachapa chay kayanan riki aw chay kullun chay pampapi chay kuchuptiki chay kullun quedan aw yaqa chay kaqchalla qhawaychik igualito sierrawan kuchurusqa hina. Aquí otro también, a ver, otro vamos a poner ya, otro, aquí está. Kaypas kachkan. Bueno, a ver, kay maypitaq tarikuchkan, kayta qhawaykusunchik. Tarikuchkan kay machu machu kallmi. A ver, a ver, Mesa de Lagunta de Túnez, 600 metros sobre paisaje circundante, nin. Unos 500 metros de ancho, mallay mama. Rumina. Imaynanpi kaynata ninku riki puntatas punta vidapis riki kanman kasqa materialkuna imakunapas de silicio nisqanmanta. Aw, chay huk material kunanñataqmi todo carbono, ñuqanchikpis carbono kanchik, todo todo es carbono en esta vida. Sachakunapas carbono, plantakunapas carbono, todo es carbono. ¿Ah? Puntataqa huk materialkunas kasqa riki, aw. Son cosas que de la naturaleza, wawqillaykuna pallaykuna, bueno, kaytaqa depende de la creencia, pues creenki creacionpi, bueno. Mana kaykunapaq creenkichu riki, aw. Sichu creenki evolucionpi también, porque tampoco evolución nos enseña esto. Ima épocapitaq evolución kay machulla machu sachakuna karqa, no, no hay tampoco. Son 500 metros de ancho, 600 metros de altura. 600 metros, pero kay napi Colombiapi wak sachaqa mas uchuychallaña. Ar Bibliapipas kachkanmi sachas kasqa hasta cielokama chayaq, chaytas kuchusqaku. Ninkumi chaymantaqa chay kallminkuna chakispanqa hina quedan riki. Kay otro qhawasunchik huktawan ya, kaytapas qhawasunchik igualito. Y kay llaqtanchikkunapis kachkanmi, ñuqa puririmuni kay urqunkunata igual kayna yaqa sacha kaqllam quedan kaq kaypis. Sachapa kallmin, manachu kallmin kayna kuchurunki eucaliptotapas imatapas hinaptin kayna quedan. Igualito, pero mana kayqa sachapa kallminchu, sino huk machulla machu muhu, rumi muhu rikaw. Kaqaya waqtankunapi sachakuna kachkan uchuychalla chay machulla machu sachakuna, pero uchuychalla chay pinokuna. Pino mayna sayasutaq llaqtanchikkunapi wiñan pino. Alto sumik, ¿sí o no? Qirupaq hinamiki. Yaqay kaypi muyriqnim kakus sachakuna. Kayqa chawpipi machulla machu. Y ay kayna kachkan achka wawqillaykuna pallaykuna, kaynakuna kachkan, aunque no sé si no podemos encontrar ese tipo de residuos. Lawkunapipas kachkan mana kayllachu. A ver si, a ver, encontramos todavía. Porque mana kaymantaqa rimanaychu karqa, pero como nanchik qawachkanchikña hinaspa riki rimasunchikña. Igual kaypas, kaypas kachkantaq, a ver. A ver kay. Kaypas, machullay machu muhu. Yaqa sacha kuchusqa hina. Pero chiqap sachatañataq qawasunchik. Kayñataqmi kullukuna. Pero mana kay kullu yanukunanchik kulluña, sino son ima ninkun chayta petrificado, o sea, kullus rumiyarusqa kaqaya. Kullu, kullu sutilla kullu. Pero asuykunki hapiykunki kaypipas kachkan kuchusqa, kay kullu kuchurunki kulluchakunata yantanaykipim kaynachakuna quedan, ¿sí o no? Pero asuykunki hapiykunki hinaptinqa rumi, chihu hina hukman hukman rumikuna. Rumi, mana chayta pigachinki hinaptin piganmanchu, mana yantanki, mana yantakumanchu, imayna rumita ñutuchkawaq hina anchaynalla. ¿No? Y achka kachkan kayna residuos nisqan ayta kayta hukninta qawarunchikña. Kaypas huk kachkan ayta. Kaynakuna kachkan achka hawaq kay Perupipas kachkan Huancavelica chaykunapipis kachkanmi, kay Ayacucho lawpipas kachkanmi kayna kayna. Kaypas igual yaqa qiru kaqlla. Aw chay kuchurunki altunta hinaptin quedan riki waqtankunapi chay machuyasqa kullun riki aw. Igualito pero urqum kayqa, urqu machulla, machu urqu. Y achka hawapi kachkan, igualitos wawqillaykuna pallaykuna kaq kay huk, kaq kaypas huk. Mana huk hawachallapichu huk lawkunapis kachkayta. Qawachik kayta isaq tupachichkan. Kay waqtanpi kaq isusiqa chiqap kullu. Kaymi chiqap kullu. Kayñataqmi este urqu kaqaya ukunpi, aw, chay ukunpi pampaniqpi kachkan kay sachakuna, pino sacha, ima sachakunay kakunpas, pero machullay machu sachakuna kaypi kachkan. Machullay machulla kachkanqa, pero fotopiqa uchuychalla qawakuchkan. Porque kay urqu tariki tomachkanku fototaqa. Está kay kullu hina igualito, igualito nispa comparachkankuraq. Y chayna muhuchakuna kaq kaq kaypas kayllataña qawaykusunchik, a ver si estito nomás ya miramos, creo. Kaq kaypas, yaqa yaqa kay huknin hina qawaychik. Kayqa kullum niswanchik, mana kulluchu kayqa machullay machu urqu. Es una montaña ninku, Kay ukun kay pampapi kachkan kay verde anchaymi chay yunka, yunka sachachakuna, yunka sacha imaynata. Uf, tukuy rikchaq sachakuna rikaw. Aunque aquí hay otra fotito todavía. Kaypas igualito. Bueno, son comparaciones, chaynakuna rikaw, puntatas kanman kasqa machullay, machu sachakuna, pero de otro material, no eran carbono. Kunan tiempoña todo es carbono, pues todo el material es carbono. Chaymiki carbono kaspa riki runapas rupan rikaw, uywachakuna rupan rikaw. Ya, rupaspan riki uchpayan rikaw, kankakun. Runatapas kankankum mikunku runata, kuchitapas, wallpa imatapas. Bueno, chaykamallaña kayta dejaykusunchik porque tupachinapaq uf cantidad kakuchkan. Bien, chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna kaymanta tukupananchik, más bien kayta suchuychisunchik. Kayman kaychata suchuykachisunchik. A ver, un ratito, kuychaykachisunchik. Kay hukninman kutirinanchikpaq. Kayllañachu faltachkan achkasutam tupasaq kayqa. Incluso kay costapipas kachkanmi kayna kullukuna, petrificado ninku, madera petrificado. Rumiyasqa nin rika, oro kullu rumiyasqa. Imaynata chay kulluq rumiyarunqa? Manami kulluq rumiyanchu kunan tiempoqa rika. Imataq pasaron kulluta? Ismuchkanqa o imapas tukurunqamiki. Ahí kayman kutirisun chay ya está. Kaypi kachkan chay kunan, árbol como una montaña gigante. De 30 metros de altura y 75 metros de diámetro, casi una cuadra. Altura pues a 30 metros y edificio machulla machu edificio 6. Huk rimarima wawqillaykuna pallaykuna chayñata kunan tiempo kunan parakachamuchkan. Ojalá ya parachaykamullanman, siguichaykullanman. Munachkanchikmi parata wawqillaykuna pallaykuna, chakranchikmi lliw chakikuchkan. Yakuyuqpas ratullam parqurunqa hinaptin chakikuyku. Ya. Y como mana para kanchu kay ñuqanchik lawman, kay urqu lawkunaman, kay Cordillera de los Andes nisqanman, paraspapas runtu parataqmi haykutakamun, ñuqapas panrararaykamun, allinllataña sumaqllataña paramuchkaspa panrararaykamun, chay susigarun. Hinaptinsi kunan huchanchikkuna urqu lawpi chakikuchkan, chay nichkanku kay hucha Choclococha. Kay Huancavelicapi, kay Vía Los Libertadores-manta waklawchaman richaykunki, kay iskay ñanmi richkan, rikaw, Huaytará, hukninñataq Castro Virreina. Chay Castro Virreina ñannin riqmi kan Choclocochanta pasan. Chay Choclocochapas 300 mamallay, mama 300 metrotas qiparun. Son 300, como 3 cuadras. Machullay machu hucha kutikuykun ukuman uchuychallaña kachkan nichkanku. Urqunchikkuna kayna chakikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente mayu yakukunapas wayquriqkunapas menosyachkanña rikaw, kaymi tarikuchkan kay provincia Huaytará Castro Virreina nisqan lawpi chay Choclococha riki manam sapallanchu ari kachkanmi hucha masinkuna waqtankunapi, pero paykunapas chakichkan. Kay huchamanmiki kay paraptillan juntan, mana chayllachu, sino lastaptin, urqukuna lastaptin chay chulluspan juntan. Aw? Entonces chay juntay juntay rikaw. Y kay yakumantam riki paqarimun chay kay Pampas mayu. Pampas mayuñataq richkan uraylawman y San Pancho mayuña rikaw. Chay San Pancho mayuqa urayman richkan río N, chay río N urayman richkan hinaspaqa chay Amazonasmanña rikaw, Amazonasmanña tupachkan. Chay Amazonasqa bueno hasta lamar quchakamaña riki, machullay machu mayu rikaw. Ojalá kay punchaw parachaykamullanmi, hikuta chakaykamullan wawqillaykuna pallaykuna. Anchata munachkanchik riki kay parachakunata kawsaychanchikkuna chakikuchkan y justamente kay willakuykunapas chayamuchkan rikaw, kay huchakunapas chakikuchkanmi nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Aunque kaypi niwachkanchik este kunanqa paramunqa nispa, huk lawkunatachu parakachachkan aw. Yanqallapas ipuchamuchkanma, ojalá kay punchawkunapi paraykamullanman. Pronosticopiqa kachkanma kunan paqarin mincha hasta viernes yaqa semanantin paramunanpaq. Semanantin paramunanpaq, pero manay paramuchkanchu chay llaki rikaw kayna. Parachaykamuptinsi wayra, wayra kunanqa tumpallaña wayra, mana nishuñachu. Bueno, taytallanchikta mañakusunchik parachimunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari kay programallanchikpi. Chayñata riki kay huk rimaykuna kay noticias nacionales nisqanman yaykusunchik. Rabiaqñataq rikaw kay politiconchikkunawan. Kay Perú, kay gobierno peruano riki rantichkan justamente kaytam chay mama Boluarte rantipusaykichik ejército yanapawaychik kay llaqta runata gobernananchikpaq nispa riki ay chay chaqay kunan prometikuykusqanta riki rantipunqaku maymanta rantimunqaku Sur Corea Coreamantas rantimunqaku kay tanques o vehículos blindados nisqanta. Kay tayta Jeremy kay nichkarqa riki rantimusunchikmi chay Pinochito nisqanta chay chay lluqsinqa riki chay na chay yakuta tallikustin chay protestaqkuna amachananpaq nispa rikaw Pinochito. Entonces chayta rantipunqa riki ejércitopaq wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Jeri. Ima fabricataq rantikamunqa? Fábrica Hyundai. Hyundai Hyundai riki fabricasqam kay tanquekunatapas rikaw, vehículos blindados. Ari Hyundai carrokuna manam riki ancha sumaq sumaq carrochakunachu rikaw, mastaqa runa riki nin Toyota, Toyota allin maqtaqa nispataq Hyundaitaqa ninku mana tumpaniqllam nispa rikaw. Pero igual kan kay Perupi achkalla achka carros Hyundai riki, marcas Hyundai autopipas, camionetapipas, combikunapipas, chay combikuna, chay costerkuna son mayor parte Hyundai, Hyundaikuna. Entonces chayta riki nichkan ejército peruano riki chay equipanqaku ejército kusisqa kaqay rantipuwachkanchik allinmi kay gobierno Fujimori chayta riki kay congresota sayapachakullasunchik. Chaymi kay ejército rantisqa kachkan kaynakunawan wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq kay Jerimanta rimaspa como kay congresopi kachkan ña nirqaniña hay casi 30 narco congresistas. Wakiqmi kikinku, wakiqñataqmi asesorninku, wakiqñataqmi chayman miembro o chay narcokunapa yanapasqan, financiasqan ninchik riki, aw? Qullqita churaykunku ya kaywan campañata ruranki, congresopi yaykurunki hinaspa ña protegewankiku nispa riki, aw? Yanqallam chay DEA chaykuna qatikachan kay qayninpapas hapirusqaku aw norte lawpi qayna punchaw willachkarqaykichik riki aw yaqa 1000 claro, más de 1400 kilos aw chaynata riki kitarullasqaku. Chaytaq kitanku chay competenciamantan wawqillaykuna pallaykuna. Ahí kachkan narcokuna, paykuna mana financianchu, ay, ese no está haciendo competencia, rantichakunanchikta kitawachkanchik. Ya, ya, intervenimuychik chayta, hinaspaqa presentaykamunku, Perú lucha contra los narcos nispa ñataq noticia willakuy rikurimun. ¿Ah? Si bien es cierto kay yunkalawman necesitakun riki kay carreterakunata, ñankunata, maylawman chaylawmanpas ari kay ñan kunanqa necesario porque carrowan riki o maquinariawan facilta riki imatapas hurqumunki, apanki, rantikunki, frutata kaspa, kawsayta kaspa, uywakunata kaspa. Chakranchikkunamantapas lluqsi apamuchkanchik papelonchikkuna, por ejemplo, chakran chakran ñanta aparunku, pusarunku, chay apakamuchkanku riki tukuy rikchaq kawsayta rikaw papakunata, principalmente papelonchikkunaqa y huk lawkunamantaqa rikukuq kawsaykuna. Importante kay ñan, pero nichkantaq chay narcokunapa kasqanpis ñanta kichanqa kay tayta Jeri. Congresista del Fujimorismo chay proyecto leyta presentaykunku chayta Congresopi aprobaykuptinku kay tayta Jeri naykamunña kunan como kachkanchik tiempo de elección. Entonces narcokuna chay qullqita riki qumunankupaq, financiamunankupaq ruwaykapunku riki chay carreterakunata nin rikaw, construcción de carretera en zona amazónica donde hay cultivos de coca y narcopista. Cocalerokunapaq chay narco avionkuna tiyanam chaypi chayman tiyan avionlla rikaw. Kichaykunku pampata rikaw, chaypi pukllanku punchawkuna hinaspañataq kay avión tiyachinkutaq. Chay chaypi apanku riki chay drogankuta, entonces kunanqa chaykunamansi kunan kay Jeri chayachinqa carreterata. Chay narconchikkuna chay camionetankuwan chay modernos camionetas, narcokunapaq moderno camionetakunallamiki. Ya, kay Vinchos llaqtanchikta kay Huancavelica ripukuchkan, kay kunan horaqa mayña qatinakuchkanku kay Vinchota kay camionetakuna Limaman. Chay narcopa camionetankunamiki. Es eso, wawqillaykuna pallaykuna, mana paykunawan riki serenunchikkunapas policianchikkunapas metikunchu, qhawaylla qhawakunku. Y maytaq chay lucha contra la droga, kanchu yanqallan chayqa chayqa nichkaykichik. Chay competenciata paymi riki chay ganawachkanchik, paymi riki negocionchikmi yaykurun, chayta ya hapimuychik, hapiramunku, presentanku. Perú lucha contra el narco nisparaq fotota, videota publicamunqaku. Alabakunankupaq, pero en realidad no. Fujimorismo es bastión de los narcos, wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay Joaquín Ramírez desde Estados Unidos manta denunciasqa a través de la DEA. Imaynanpi mana payta chinkachinkuchu? Manachu kay Huamangapipas chay alas peruanas, chay alas peruanas universidad kichawasqa kay Capillapatapi kasqa allpanpas, aw? Chayta kitanku riki. ¿No? Y ima qullqiwan chaykunata rantisqaku, ima qullqiwan chay alas peruanas funcionasqa narco qullqiwan nimi, que es lavado de activos. Kayqa llapa alumnokunapa pagasqan qullqim nispalla chayman qullqita winaqku. Chaymanta qullqi lluqsikamuq millonadas, millonadas wawqillaykuna lavado de activos a través de una universidad. Chay Joaquín Ramírez wawqillaykuna. Hapiyta hapirullanku, investigachkanku, may kunankama presochu. Na? Yanqalla chay combatichkanchikmi narcokunata, yanqalla. Claro, chay allpachankunata wakachankunata kitarapunku yarikaw. Ah, ¿qué tal Jeri wawqillaykuna palaykuna? Chaymi mana ima cambiopas kachkanchu kay Jeri rikaw. Mama Boluarteta hurqurunku mana riki chiqaptapuni kay cambio kananpaqchu, simplemente imaynam huk warmaman uña warmaman rikaw hachachakuru ispachakuyku hachachakuru ya cambiachaykunku huk pachawan chayna cambiachkaq hinallami cambiaykunku presidenteta. Ah, no hay ningún cambio wawqillaykuna palaykuna. Mas rimari wawqillaykuna chaynallataq kay lucha contra la delincuencia chaymanta kay César Hildebrandt, Hildebrandt en su 13 niykaramun. Ah, kay Jeriqa ya perderunñam kay lucha contra el o contra la delincuencia o contra la criminalidad. Porque chay criminalkuna, chay delincuentekuna congresopim kachkan si kay Jeripas congresistataq. Presidente del Congreso miki. Es congresista, pero entonces son pues criminales. Imaynama criminal puraqa criminal, no, mana riki tupanchu. Imaynam criminalqa criminal masinta hatikachanqa. ¿Ah? Ahí leyta munankichik kaymanta masta, rantinkichik si chay Hildebrandt en su 13 nisqanta chaypi más ampliamente riki wawqillaykuna pallaykuna rimari. ¿Ah? Semanario nisqanmi ka, sapa semanam lluqsimuchkan riki revista. Chayñataq Colegio de Abogados de Lima paykuna riki niykurun kay Tribunal Constitucionalta chay ley de lesa humanidad nisqanta allintam Congreso chaytaq aprobaykamun nispa nisqanmanta wawqillaykuna paykuna nichkan manan chay tribunal allintachu ruran impunidadwanmi chaywan tanqachkan. Chay año 1980 2002 watakama chay huchallikuqkunata como kay tayta William Zapata, congresista y a la vez kunanqa candidato a la presidencia por Avanza País. Chay José William Zapata riki militar kaspan kay Ayacucho llaqtapi karqa rikaw destacamento chaypi chaqay llaqta runata wañuchirqa wawqillaykuna investigasqa kachkan. Y chaynakunata riki kikin chay William Zapata riki como congresista mana kikinchu sino amiguchankunata niyku ya aprobaychik ya chayta chaqay aprobaykaramun kayta manañam chay delitoñachu chayqa niykurunku. Entonces kayta kay congresistakunamanta qallaykuspa militar masinkuna beneficiakunankupaq chayta aprobaykurunku. Y Colegio de Abogados nichkanña rikaw chay crimen lesa humanidad chayaq kachkan leyes internacionales nisqankunapipas. Entonces kay Tribunal Constitucional niykurunñam allinmi nispa kay pasaq punchawkunallapa chay ley 32-107. ¿No? Y chay Tribunal Constitucional chayman sayapakuykun riki mana qawanchu tribunalqa chay huklaw llaqta leykunata. A ver, kayta riki nimuchun riki chay instancias internacionales imallatapas. Paykunapas upallakuchkanchusmi, aw. Mana kay gobiernota imaynatapas rurayta munachkan, porque Es kay gobiernomi paykunapa munasqantataq rurachkan huk campokunapi, principalmente chay Agenda 2030 nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kay abogado de mama Betsy Chávez y chaynataq abogado de Pedro Castillo publicaykaramunku listata riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay kaytaqa narunchik kay mama Delia Espinosa, aunque ña nirqanchikña, pero kaqlla kutiriykusunchik porque kay semanapi masta publicaykaramunku. Kaq kaypi nichkan chay congresistakuna, 78 congresistas están fujimoristas, están con sentencia, ¿no? O fujimoristas con sentencia, kay fujimoristakuna. Y chay mama Delia Espinosa hurquqninkunañataq 25 investigasqa kachkan. Ama investigawananpaq nispa qarqurunku. Y chaytam nichkanku manam allintachu chaytaq ruraykunku. ¿Ah? Manam kanchu paykunapa porque investigasqa kaspaqa mana o investigawachkanka chayna qarqurusayki. Chayqa manas allinchu wawqillaykuna, justamente kaykunapi chay colegio de abogados chaykuna rimarinanku wawqillaykuna pallaykuna. Claro, kay congresopi tiyanankukamachi qhari tukuchkanku riki, ñam faltachkan riki suqta killachallaña ripuchakunankupaq. Ña killaqa cortakuchkanña riki. Aunque wakinqa atipakuchkanku chay reeleccionmanña. Son investigados y kay votaykunku kay mama Delia Espinosapa contranpi. Y justamente kay abogado de Delia Espinosa paypas chay publicaykaramun wawqillaykuna pallaykuna. Porque nichkanku rikaw, publicaqninkuna kachkan rikaw, tanto abogado de Delia Espinosa, de abogado de Pedro Castillo, y pero kay partitaqa publicaykaramun abogado de Delia Espinosa. Porque Delia Espinosapa makinpi karqa riki, pay riki copiakunata seguramente hurquykurqa rikaw. Allapa chay carpetas fiscales rikaw. Y chayta riki, tal congresista investigado por tal, tal congresista investigado por tal, ahí está todos. Mari Carmen Alva, ahí está todos. Esa es la corrupción, pero palikuna, chaymi chay corrupción. Ama rimari wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq chay votomanta rimaspanchik o kay eleccionmanta rimaspanchik yachasqanchik hina riki hamuchkanña elecciones 2026 aw hinaptin kay tapukuytapas hurquykamusqaku riki aw hinaptin ninku kay chunka partido politicokunam kachkan rechazasqa. Incluso kay partidokuna nichkani ñuqa riki aw complicorunman nisqanchikqa mayor parte complikuchkanman. Manañapas haypanqakuñachu chay curul nisqanta, puntata chay APRA watan watan gobernakurqa, APRAtaqa kay último eleccionpi chinkarachinku rikaw. Kunan kaqlla qillqakurunku. Y pikuna más rechazasqa kachkan, ahí está, Partido de Plata para la Corrupción, pues, o PP, APP, Plata como cancha, o Alianza para la Corrupción, chay riki primero kachkan. 91% de rechazo nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, Alianza para el Progreso ya fue. Ya fue ya. Aunque manaña kay chiqapchu hinaptinpas ari qawarinim kay tumpallatapas as publicaykaramunku kay César Acuñapa favorninpi hinaptinmi comentario mana favorninpiq kanchu. ¿No? Sapa chay publicasqankupi cantidad de comentarios en contra. Huk iskaychalla favorninpi seguramente runankuna rikaw, runankuna comentachaykun favorchampi. Chayllapi qawarini. Pero encuestapiqa rikurimuchkankum paykuna rikaw. Otro rechazo, ya Keiko Fujimoripas anti Fujimoristapas mirakurunña. Puntataq karqa hasta 70% kay pasaq eleccionpi karqa 70% de rechazo. Ahora hay 85% de rechazo, wawqillaykuna panikuna. 15% challañam Fujimoripi creeq kachkan, entonces kaywanqa kay partido Fujimoristapas chinkarunqachusmi. Ojalá, ojalá kay hamuq eleccionpi chinkarachiswanchu, wawqillaykuna panikuna. Y kayta eso seguro, seguroña kachkani sapa programaypi kaymanta rimaspaqa nini de que kay lapicito ya fue. Manam Vladimir Cerronpaqchu votarqanchikqa, sino Pedro Castillopaqmi. Aw. Y aunque kay lápiz riki karqa mana Pedro Castillopachu, sino Vladimir Cerronpa, pero manam Vladimir Cerrón raykuchu. Pay piensachkan partidoymi ñuqaraykum, ñuqapa ñuqam votawanankutamiki Pedro Castilloman votarqaku nispa imatay kay Vladimir Cerrón piensan. Aw. Hinaspan riki kunanqa kikin presentakuchkan, a pesar de que maskasqa kachkan, pakarayachkan. Maypi chay pakaraykunpas y chaqaya wawqillaykuna pallaykuna kachkan rechazo, 82% de rechazo. ¿Ah? Son 82%. Uf. ¿Ah? Manami que lliwchu kay cerronista wawqillaykuna pallaykuna. Chay haykallanka 18%, un poquito menos, ¿ah? Incluso Fujimori más rechazo kachkan, entonces kay kimsa partido ojalá chinkarun otro chinkanqa seguro y seguro kachkan Avanza País. Avanza País kay último elección llapiñam runata churarurqa. Punta eleccionkunapiqa Avanza Paistaqa chay trenchamiki paykunapaqa karqa trencha. Ari kay 30 huklawkunapi rikurqanim puntakunata como movimientos regionales viajaspa illaspa rikaw. Y ya último llapiñamiki paykuna riki yaykurun qhari tukurunku kunanqa ya vamos a ser eternos políticos o eternos partidos como kay Fujimorina gobernasun nispa piensachkanku rikaw. No, chaqa aprata chinkarachinchu wawqillaykuna pallaykuna. Apra hayka watas utaq kakurqa apra. Uf, una unay wata wawqillaykuna pallaykuna abuelonchikmantaraq hamurqa chay apra. Taytanchikkuna kaptinpas ña apraqa existirqaña. Y kay pasaq eleccionpi kay aprata riki chinkarachinchik, aw. Kunanchik apramantapas rimasunchik. Igualito Avanza País. Avanza Paisqa mana riqsisqami karqa, es oportunistas nada más. Y ahora desaparece, wawqillaykuna paykunas tiene 74% de rechazo. Paykunam chay kunan gobierno igual Podemos, Podemos también está a punto de desaparecer, wawqillaykuna paykuna. Fonavillawanmi chay aguantar, este es partido de Fonavi, pe Fonavi partido también hapikuykun Podemos mari tikrarunku. Riki, aunque Fonavi, partido Fonavista karqa riki ka sapaq nanwan riki partido karqa existirqa partido Fonavi más existe como casita wasicha manachu. Podemos ahí tiene 73% de desaprobación. Otro que va a desaparecer, que Rafael López Aliagata puntata pim riqsirqa. No, nadie conoce. También tiene 72% de desaprobación. Bueno, kay qawananchikpaq manacham tanqaykusunchik. Ahí está. Son 72%. Kay qawachkanchik aypi. Otro. Juntos por el Perú. Juntos por el Perú, ari unaychañam paykuna kaykullanku alianzakunata ruwasparaq, pero paykunapas está en rechazo también. A 68%. Apenas challañam kunan kay últimopi yaykuchaykurqaku Congresoman kay JPqa. Aunque kay partido ukupi kachkan a través de una alianza kay tayta Pedro Castillo, pero igual manam fuerzata qunkuchu porque candidatonmi que mana riki ancha fuerza ukuq ni mana riki llaqtapa ancha riqsisqan Aw, y chaynapi. Acción Popular, Acción Popular, apinasllaña, Acción Popular, wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa kay, aw, con Barnechea va a desaparecer. 67%. Apenas ya cae juntos desde Podemos manta qallaykuspa. Avanza País no creo, pero Podemos, Renovación, Juntos por el Perú y Acción Popular apenas cha corulta logranqaku atispaqa mana chayqa manapas. Partido Demócrata Somos Perú, Somos Perú pas kunan rika con Forzaya, ex alcalde de Lima. Futbolista o ex futbolista. Igual tiene rechazo, 65%. Y última está APRA, 64%. Manami que lliw runachu aprista, apristataq mana ancha apristaqa riki wawqillaykuna ya. Entonces 64% igual kunan mana gananqachu. Mana gananqachu. APRA vuelve a desaparecerse. Entonces kay chunka partidokunas rechazachkachkan, mana paykunallachu sino wakiqkunatapas nichkanku qampas mana, pero menosllañaya riki, menosllaña. Entonces kay qhawarichiwan wawqillaykuna pallaykuna de que kay hanapi kaqkuna hasta Renovación Popular parece que va a desaparecer esos partidos. Ojalá. Ojalá wawqillaykuna pallaykuna. Pero hablando de lápiz, ya lápiz ya fue, es oportunismo. Kunanllam lápiz ganaron. Hayk'aqtaq, a ver, chay partidokuna rikaw, por ejemplo, caso de Ollanta, partido patriot de este Patriota, Ollantawan ganaron, chinkaron. Y igual otros partidos, hayka partidokunata, a ver, rikurimun chinka, rikurimun chinka. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, kaykuna a veces kusirichiwanchik kay ojalá kay hamuq eleccionpi kaykullanman huk cambio prácticamente, porque kay runakunam llumpayta kay llaqta runata waqachichkan. Y entonces kay eleccionpicha paykunata riki nisunchik chaykamalla wiraqocha alto suscha nispallapas. ¿Ya? Siempre kay políticamanta rimachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna porque ñami acercamuchkan imasta rimasunchik paykunamanta. Chaynallataq kachkanraq tiempo rimasunchiktaq kay yachaykunamanta rikaw. Ñaqa rimarqanchik aunque kay parteman pertenecerqa chay sacha, chay machullay machu sacha. Kunan riki kay cientificokuna riki como ña chulluchkanña kay urqukuna chay lastakuna kay Everest nisqanman chayarun. Aunque Everestmanqa achkatañam qispinku, chaysi riki enteron mundopi machullay machu urqu kay monte Everest nisqan. Imansi kay apachitanchikkunaqa, apachitanchikkunaqa sun uña ima nisqantaq churichan hinalla wawqillaykuna pallaykuna. Igual kay rasu willka, rasu willka Huantapi kachkan churichan hinalla wawqillaykuna pallaykuna. Everest chaysi riki machullay machu urqu y kunankamapas hinallaraq lasta ukupi kachkan. Wakqa mana chulluq lasta, pero nichkanku kay calentamiento globalwanqa chullurunqapas qunqayta llapachanpas nichkanku. Kay Everestmi machullay machu chay narikao chay los Alpes nisqan. Imaynam kay cordillera de los Andes desde Chile, Argentina hasta Colombia, incluso hasta Venezuela kama yaykuchaykun. Cordillera de los Andes. Pero kay cordillera de los Andes uchuychalla kay comparación de Everest. Porque nichkan rikaw, haykasus metro 8448 metros sobre el nivel del mar. Haykatllataq kay Perupi urqunchikkuna hasta 6000, exagerando. Exagerando, a ver, kay, a ver, qhawaykusunchik kunan kay. Vamos a hacer una comparación. Kay urqunchikta, a ver, maytataq qhawaykusaq kay está. Ay, ay, ay. Esto es, ajá. Qaykusunchik kay mayta chayaruni, ajá. Kay Rasuilcata. Rasuilca está a 4800, 4800, o sea, la mitad de Everest, wawqillaykuna pallaykuna. 4800 ya, o sea, 8800 kay Monte Everest. ¿Ah? 8800. Este Rasuilca es solamente 4800, la mitad. ¿Ah? Ay, kay más alto kachkan kay Perupi Cordillera Blanca, oh, Cordillera Blanca. Ah, Cordillera chayman risunchik. Ahí está. Entonces kay Cordillera de Blanca o Cordillera Negra chayqa haykallam 6500, ya ves, 6500 metros sobre el nivel, chaylla último alto wawqillaykuna. Ah, 6500. Ma chaymanta más altoqa kanñachu kay Perupiqa. 6500 es lo máximo, creo. Ah, cordillera más alta del Perú. Ah, chay Callejón de Huaylas nisqanpi rikaw 6500. Entonces 8800, uf, tremendo cerrazo, pues, machulla machu urqu rikaw. Ya, imaynanpi chayman rirunchik, manam chay riqsinanchik raykuchu, sino chaypis tarirunku lamar quchapi kaq uywachakunata chakisqata. ¿Ah? Lamar quchapi imakunam kan? Chay ostras, ¿ah? Fósiles marinos. Chaykunatas tarirunku chay alto urqu puntanpi wawqillaykuna pallaykuna, fósiles marinos. Ah, ima fosilkuna kachkan de trilobites, cefalófagos, branquiópodos, organismos. Ah, chay punta watatan chay alto urqupi yachasqaku chay. Imaynanpitaq chay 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 kachkan? A ver. Hayk'aqtaq yuyanchik chaynata rikaw inundación, mana inundación sino diluvio. Sutintapas tikrachkaniña. Pero inundacionmi karqa. Gran diluvio, diluvio bíblico. Aunque entero mundopi kachkanmi riki huk sutikunawan, kay Perupipas kan achka chay leyendas nisqankuna, diluviomanta qawarisqaku. Diluviomanta qawarisqaqa llaqtan llaqtan willaykichikman sapa llaqtapim kan historiakuna rikaw. Pero más riqsisqa es diluvio bíblico. Como somos cristianos, mayoría católico mayqin kaspapas pi mana riqsinchu diluvio bíblico, aunque rimakuyllawanpas. Entonces, sichum desde punto de vista de cristiano qhawarisunchik hinaptinqa kay urqu puntankamachik yaku hayparqa chay diluvio, chay Noepa tiemponpi chay diluvio riki wawqillaykuna pallaykuna. Hukñataq niswan riki puntatachiki kay urqukuna mana karqachu, hinaptin imaya pasakurqapas kay urquchiki wiñarurqa. Aw, posiblemente urquchiki wiñarun imaya pasakurqapas. Urqu riki waka lamar qucha ukupi kaq kunanqa altollay alto urqu. Anki chay partepiqa mana mana cientificokuna ninqa kay pachaqa riki imaynam frazada tindiykunki llikllata tindiykunki hinaptin chay hawanpi riki waqtapan puñunki hinaptin qimpipakurunqa anchaynas kay pachapas qimpipakun riki aw. Chay lamar quchamanta riki chay mas qimpipachakusqa mas altunkunaqa chay muqu muquchankunaqa ah chayqa riki urqukuna riki aw. Ah. Chaynata nin chay ciencia wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna tukupachaykunanchikpaq tukupachaykunanchikpaq osteoporosispaqpas ñas hampita tarichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Hayk'aqtaq chay osteoporosis nisqanwan panchanchikkuna principalmente wawqichanchikkuna riki unqunku kay tullunku riki ispunqa hina Hukta imamantaq kay chuchaw, aw? Hayk'ata riqsinkichik chuchawta? Manañachusmi, aw? Chay qiruchamik chay chuchaw pachamanta. Chayqa riki alayrichallam riki, aw? Anki chuchawan ruraqkuran wasikunata. Entonces kay osteoporosis nisqanqa tulluchanchiksi riki fuerte, fuerte riki, aw? Aceropas imaraqsi, anki gordo y gordo runa kaspapas kay tulluchanchik aguantan riki, aw? Flacolla kaptiykiqa riki facillata gordotapas aguantan. Maqta duro y duro aceromantapas masraqmi kay tullunchik ninku riki, aw? Kay ciencia médica nisqam kaqkuna, chay investigaqkuna. Chaymi chay osteoporosis hapiruptinqa imam pasarun? Imaynam kay aychatapas kullutapas chay narika chay uru tukurun, putmayarachin, urunmiki qiruta aycha manachu. Chay termita ninku utaqa ninku rika puyu, puyu, huk sutikunawan huk lawkunaman riqsinchik. Chaymiki tukurun riki, tuquparun lliw hasta wayrunkupas chakrapi, wayrunkupas yaykurun nispam tuquparun hinatinqa riki alayrichallan hinatinqa pakikuykus llikikuykun riki qiruqa. Anchaynas kay osteoporosis tulluchanchikta hapin hinatinsi riki tuqupakun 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 hinaspaqa alayrichallaña. Qunqayta richkanki qachyapi urmaykunki paq pakikurun hinaspaqa manaña sanoyayta atinqañachu. Anki sanoyarunqa ya alayrichallaña huktawan paq pakichakuykunqa. Chaysi kunan wawqillaykuna pallaykuna tarichkankuña hampita chay nichkanku adiós a la osteoporosis. Ima cancerpapas, cancerpapas kay pasaq programakuna niykichikña de que tarichkankuñas hampikunata rika, vacunakuna kachkanña chay cancerta, tukuy rikchaq cancerkuna hampiqta. Y chaysi kay osteoporosispapas tarirunña, hinaptinmi nichkanku riki kay hamuq kay watakunapaq año 2030, 2040, 2050 chay watakunapiqa runas manaña faciltaqa unqunqañachu. Unaytaña kawsakunqa. Incluso nichkanku runa kawsanqa hasta 200 o 300 watakamam nispa, porque unquyllam runataqa wañuchin ninkumiki. Aw? A veces jovenkunalla wañukuchkanku, aw, derrame cerebral, cáncer, ima unquypa riki, sunqu nanay, uma nanay, ukun nanay, aw? Cancerkunaraq, tukuy rikchaq cáncer. Chayllami wañuchichkan. Imaynanpitaq warmallanpi wañukunku? Aparte, aparte chay asaltos, accidentes, mana chayta rimaspalla, chaykunaqa sapanmiki chay wañuchinakuyqa. Pero unquywanmiki runa wañun, rikaw? Fuera de accidentes, fuera de asesinatos, fuera de sicariatos, chaymanta rimaspa. Ima unquypas hapichkanmiki runata, chaywan runaqa wañukuchkan. Entonces chaypaq ciencia médica más hampikunata ruramuchkanku. Chay robotkunatapas nano robot mana rikuy atina. Lara chay especial maquinakunawan hawanalla chay nano robot microscópico chaykunatas rurachkanku, chay ukuykimi yaykunqa, chay kuchun kuchun purikunqa cuerpoykipi. Venayki tapasqa kanqa, chay kicharunqa. Manachun kay higaduchanchikpi o hayaqchanchikpi utaq riñonpi rumi wiñan. Hayk'aqta uyarirqanchik rumi wiñarusqa riki rurunninpi nispa riki, mana rumis wiñarusqa higaduchanpi hayaqchanpis wiñarun hinaptin chayta operanku ninku riki. Entonces chay rumikunatapas chay robots yaykuspan imaynam runa rumita chakra ukupi tarirun hinaspa pakinqa riki. Kay rumita wischurunchik ya tarpukunanchikta nispa pakirun riki, paq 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 ya chakrarun riki, rumitaqa patanman aparun riki, ya chakra ukuqa riki librichaña. Anchaynas chay nano robot ukuykiman yaykurunqa hinaspan chay rumikunatapas lliw pakiparunqa paq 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 paq. Uchuychallaña, uchuychallaqa ya lluqsichakamunqaña riki ispaychanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana lluqsimuyta atinqaña, uchpayarachinqa chay ukullaykipi chay rumichakunata chay nano robot nisqankuna chaytapas chay Ukunchikpi chay rumiyaypaq ña chay ciencia tarichkanña hampikunata. Chay nichkanku riki kay kay último watakunallapiñas riki runata wañupaykachinqaku imawanpas guerrawanpas yarqaywanpas kay calentamiento global chay pandemia chaykunawan chaymanta chay hamuq kawsaq runakunapaqa hampis kakunqa. Hampi cáncer vacunayuqña, sida sidatapas hampinqakuña. Osteoporosis chaqa nichkanña hampi kachkanñam osteoporosispaqpas nispa. Kiruchayki mana kanchu, kirutapas wiñarachinqa rikaw. Ninchik riki kay leche kiruchaykim wichirun hinaptinmi chay formal kiruchaykiña wiñan. Formal kiruyki wiñarunqa hinaptin wichirunqa hinaptinqa wiñachkaspa riki uturuspa wichirun hinaptinqa manañan kanñachu remedio. Chaypin tukun chay kiruyki. Prótesis postizo chaytaña hinakunku rikaw. Chaypapas ñas tarirunkuña ciencia wawqillaykuna pallaykuna. Kiruta wiñachichkankuña kunanqa chay Chinapi, Japonpi chayta ruwachkanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal ciencia wawqichallay panichallay? Chaynallataq nichkankutaq kay parakunas kunanqa manaña allin parañachu. Y achka hawaqkunapiña kay parata qhawachkanku, chaypam sutin lluvia ácida. Ari chayta estudiante kaspallaraqmi, sunqu warma kaspallaraqmi chaykunata profesorniy qhawachiwarqa, estudiarqani, kay librokunapi tarirqani. Hamuq watakunapiqa parapas manam allin parañachu kanqa nispa rimakuqku, hinata imaya paran tanto tanto yaku imaya chay aciduyarunqa nispa. Peliculakunapas kaqtaq riki chay fichakuna lluqsimuchkaq peliculakuna. Paramun, paramantaq runa escapan, hapirun runata hinaspaqa umantapas aychanpipas hapirun hinaspaqa ácido kañarun riki ácido. A ver, acidowan tallikuykuy o rupaq aceitewan a ver tallikuykuy. Pislarusunkimi chaymi chay lluvia ácida wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi ña paramuchkanña achka hawaqkunapi, chaysi runata unquchinqa, wañunqa, wañuchinqa wawqillaykuna. Ña riki achka hawaqkunapiña chay uqi uqi parakuna kay lluvias ácidas, lluvias negras, lluvias contaminadas, ima lluviakunawan sutichachkanku. Chaykuna ña wichikachamuchkansa, chaysi hamuq watakunapiqa mas sasachakuyta apamunqa, chaywanqa manaña kawsaypas wiñanqañachu. Manaña. Entonces, bueno, chay llakiykunapas hamuchkantaq parteqa. Imakunataña qhawasunpas wawqillaykuna pallaykuna kay hamuq watakunapi. Aw, wataman 2026 pi mas peligranqa runa nichkankutaq. Chaykunamantaqa ya hamuq programakunapiña rimachkasunchik wawqichallay panichallay, hamuq programakunapiñam chaykunata masta miskichichkasunchik riki, porque kaymanta rimaykunaqa huk tanto rimaykuna kan riki wawqillaykuna pallaykuna. Con eso yaqa ripukullani pasakullani, ya son 9:11 de la noche, ña allin allin ripuy urachañam riki. A ver, kachkanchu mensajellapas, a ver qhawachaykusunchik. Saluditos para todos los amigos, Félix Carhuancho, Joseph Cabezudo, mamallay, mama pitaq kayqa. Ah, tenemos, a ver, algunos comentarios, ¿no? Manachus kanchu. Ah, saludanchikpaya. A ver, vamos a buscar a ver si tenemos algún saludito, nada. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, ripukullani, pasakullani, paqarinkama tutamantakama. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.